pergi ke laut melihat kura-kura. Tepatnya pada pagi hari Minggu. Sangat senang belajar di Spendapura. Karena belajarnya asik dan seru. Ke lapangan bermain layang-layang. Putus tali dan juga benang. Tak heran Spendapura kan terbayang. Prestasi banyak tak terbilang. Monyet memanjat pohon kelapa, kelapa jatuh di atas kepala. Di Spendapura tercinta, kisahku akan terukir di sana. Burung pipit di pohon nakal, ada ulat di pohon jati. Jaya selalu Spendapura, namamu akan selalu di hati. Ada orang bernama Sinta. Ia sedang membersihkan rumahnya. Spendapura sekolah kita, semoga sukses selalu ke depannya. Spendapura sekolah salsa, si salsa anak berbakat. Janganlah engkau berbuat dosa agar selamat dunia akhirat. Spendapura turun hujan, hujannya turun rintik-rintik. Apakah aku boleh kenalan wahai engkau wanita cantik? Pagi-pagi minum susu, minum bersama keluarga. Teruslah menuntut ilmu bersama kita Spendapura. Hari Minggu pergi ke bandara. Pergi bersama Mbak Andin. Kalau kamu anak Spendapura, raihlah mimpi setinggi mungkin. Adikku sedang membaca. Dia membaca bersama ayah. Kami siswa Spendapura harus taati aturan sekolah. Senyum ramah beretika, cerdas tegas berinovasi. Itu moto Spendapura, haruslah kita selalu tepati. Bermain musik bersama Tiara. Bermain musik sambil bernyanyi. Cintai dan hormati Spendapura. Jaga dan sayangi sepenuh hati. Belajar menari sejak dini. Tekun menari hingga dewasa. Kasih sayangku amat murni ke Spendapura sepanjang masa. Buah kelengkeng, buah nanas. Buah nanas siap dikupas. Murid Spendapura memang cerdas. Siap kerjakan tiap tugas. Edo hirup segarnya udara. Memegang jajan lalu dimakan. I love you Spendapura, sekolah paling menyenangkan. Jalan-jalan ke kebun raya, pulangnya beli stroberi. Banyak sekolah di Amapura, Spendapura tetap di hati. Doraemon kucing langka, asalnya dari Jakarta. Boleh lupa dengan dia, tapi jangan Spendapura. Kuas di atas alas, mimpinya ayah masih perlukan. Meski PJJ buat malas, masih inget moto Spendapura kan? Tukang kebun namanya Putra, tukang somai namanya Risti. Saya rindu Spendapura, ingin bertemu guru dan Desti. Selalu ceria, teman baikku. Lebih cantik dari pacarku. Hanya satu sekolah bagiku, sekolah tercinta Spendapuraku. Pergi bersama Ibu Bara, pergi membeli baju baru. Jika dirimu sayang Spendapura, bilang saja I love you. Spendapura tempat yang asik, tempat yang asik untuk belajar. Janganlah membaca buku terbalik agar menjadi siswa yang pintar. Di laut ada kura-kura, di pohon mangga ada benalu. Sekolahku di Spendapura, tempat untuk menuntut ilmu. Hari Selasa, hari yang ku senangi, karena aku senang melihat wajahnya. Spendapura takkan bosan-bosan ku datangi, karena ada cinta kasih di dalamnya. Lihat-lihat burung dara, aku teringat kenangan masa lalu. Kenangan itu ada di Spendapura yang akan kurindukan selalu.
pakai baju warna biru, pergi ke sekolah pukul 1. Murid sepeda pura hormat guru, karena guru pembekal ilmu. Makan cabai rasanya pedas, memakannya tidak bersuara. Jika kamu ingin cerdas, belajarlah di sepeda pura. Di hutan melihat zebra, digigit ular berbisa. Ini sekolahku sepeda pura, yang prestasinya luar biasa. Pohon labu buahnya besar, tumbuh di belakang rumah. Sepeda pura tempatku belajar, dibimbing guru banyak. Lihat monyet makan kesemek, makannya di bela negara. Aduh aku jadi keselek, lihat cewek sepeda pura. Menulis catatan pakai pensil, membaca cepat, jangan bersuara. Kalau kamu ingin berhasil, mari bergabung di sepeda pura. Sampai sejenak di warung kopi, kopi dibeli oleh Pak Haji. Sepeda pura selalu di hati, tak akan terganti hingga nanti. Siswa sepeda pura yang cerdas, siswa yang sering berkreasi, jangan lupa mengerjakan tugas agar bisa berprestasi. Sepeda pura yang tersayang, tempat untuk membina. Janganlah engkau membangkang dan hormatilah guru. Belajar kelompok bersama-sama. Hasilnya difoto dengan kamera. Semangat belajar tetap utama. Itulah ciri anak sepeda pura. Pergi ke museum dengan gembira. Pulangnya membawa informasi. Kita anak sepeda pura selalu cerdas berinovasi. Sepeda pura selalu di hati karena dapat banyak ilmu. Bagaimana tak geli hati melihatmu manja pada ibumu. Siswa sepeda pura yang berakhlak, siswanya rajin belajar. Siapa yang tak ingin tergelak melihat kera pergi ke pasar. Pergi ke Jepang melihat bunga sakura. Jangan lupa mencoba yakiniku. Betapa bangganya pada sepeda pura, karena sepeda pura selalu di hatiku. Bunga bermekaran, pohon melambai. Kupetik daun, indah bentuknya. Sekolah yang kusayang dan kucintai. Sepeda pura yang teristimewa. Jalan-jalan ke Brazil. Jangan lupa mampir ke Singapura. Kalau kamu ingin berhasil, mari sekolah di sepeda pura. Jaya jiwa sepeda pura. Sepeda pura kaya ilmu. Saya siswa sepeda pura. Saya bangga padamu. Jalan-jalan ke kota Blitar. Jangan lupa memetik bunga sakura. Jika kamu ingin pintar, belajarlah di sepeda pura. Pergi ke pasar membeli baju. Mutiara motif bajunya. Jika kamu ingin maju, di sepeda pura tempatnya. Pagi hari penuh dengan harapan. Awali hari penuh dengan gembira. Janganlah kita bermalas-malasan, karena kita anak sepeda pura. Pergi ke pulau seberang naik kapal dengan tujuan mengikuti acara. Hadapi rintangan, jangan takut gagal. Mental tangguh, jiwa anak sepeda pura. Jalan-jalan ke kota Bekasi, pulangnya membawakan jamu. Hei kamu anak renovasi, sepeda pura menantikanmu. Sembahyang saat purnama, jangan lupa pakai kebaya. Susah payah belajar baca, agar kelak menjadi anak sepeda pura. Rumput laut dimakan kura-kura, ikan kecil juga dimakannya. Kalau kamu anak sepeda pura, harus mentaati peraturannya. Mendaki ke Gunung Jaya Wijaya, pulangnya jangan lupa bertamu. Jangan malu untuk berkarya, sepeda pura pasti bangga padamu. Pagi-pagi bertemu desainer, berpenampilan seperti ratu. Anak sepeda pura selalu berkarakter, jangan pernah lupakan itu. Di Jepang ada sakura, di Jogja ada jamu. Tuntunlah ilmu bersama sepeda pura untuk menggapai cita-citamu. Ada burung di dalam sangkar, di dekat sangkar ada kera. Jika engkau ingin pintar, belajarlah di sepeda pura. Di sepeda pura ada tinta, di sana juga ada buku. Wahai engkau adik tercinta, maukah adik bersamaku? Mencari ikan di muara, dapat ikan paling besar. Sekolahku sepeda pura, tempatku untuk belajar. Pergi ke pantai untuk rekreasi, berfoto ria sambil bergaya.
Jadilah siswa-siswa yang berinovasi agar Spendapura tetap berjaya. Toko membeli bensin dengan hati yang gembira. Jika kamu ingin berhasil, mulailah dari Spendapura. Ayam berkokok di pagi hari, hujan rintik di Spendapura. Jangan pernah mainkan hati kalau tak ingin nanti terluka. Burung pipit memakan padi. Ada kucing di Spendapura. Sayangi dia sepenuh hati. Jangan buat sampai kecewa. Jalan-jalan ke taman asri. Di tengah jalan melihat kunang-kunang. Spendapura sekolahnya asri. Belajar senang, terasa nyaman. Duduk di taman makan kuaci. Makan tak lupa buang kulitnya. Spendapura selalu di hati. Cerdas berkarakter itu cerminannya. Pagi-pagi pergi ke kebun Pak Andi, ingin memanen buah rambutan. Kami siswa Spendapura berjanji akan selalu menjaga kesehatan. Kancil tidak pernah jera, selalu mencuri mentimun di sawah. Jika kamu siswa Spendapura, banggakanlah nama sekolah. Pergi ke Karangasem bersama ayah. Jangan lupa mampir ke kota Ambangura. Dari sekian banyak sekolah, Spendapura yang tercinta. Jalan-jalan ke kota Bekasi sambil bernyanyir yang gembira. Jika ingin berprestasi, ayo sekolah di Spendapura. Pagi-pagi duduk di teras, dengerin lagu sambil ngehalu. Tidak usah berpikir keras, ingatlah Spendapura selalu. Ke pasar beli daging, pulangnya beli daun jati. Walaupun pembelajaran daring, sekolah Spendapura tetap di hati. Pak Lurah Medan sedang di kecamatan. Tawuran pelajar sesali hati. Perintah setan jangan dilaksanakan, aturan Spendapura ditaati. Ke taman menanam putih, ternyata cuma ada sapu dan kerap. Aku bukan murid yang baik, namun aku cinta Spendapura. Jalan-jalan ke kota Amlapura, jangan lupa ke Spendapura. Kalau kamu ingin berjaya, jangan lupa berusaha. Cempaka mempesona, bunga unik tanpa duri. Alangkah indah Spendapura, mari jaga sepenuh hati. Orang hebat patut diapresiasi, orang jujur patut dijaga. Siswa Spendapura harus berprestasi agar guru dan ajang kita bangga. Berlayar dari Pulau Sumatera hingga ke Pulau Sulawesi. Kita sebagai siswa Spendapura harus tegas, tegas dan berinovasi. Pagi hari enaknya minum jamu, tentu nikmatnya tiada tara. Aku memang sayang sama kamu, tapi aku lebih sayang Spendapura. Kucing di jalan raya, tupai berdiri di atas pipa. Cukup sekian pantun dari saya, terima kasih dan sampai jumpa.